Hello. Hello. Camera. Hello. Hello. How are you guys? Hello. I can hear you. Thank you very much for waiting. Oh, no. Thank you for doing this. And thank you very much for making the time. Yeah, thank you as well. Yeah. I finally saw the film last night. Really? Been playing it every weekend, but in this month anyway. So, but last night was the first time I had a chance to get up to it. So, That's good. Thank you very much. thank you. And again, thank you all for doing this, taking time. It's quite a time difference here for us. Time difference for now. Now here in Tokyo, 10 a.m. now. Yeah, I'm on the East Coast, so it's 9 p.m. here, but 9 p.m. Yeah, not too bad. So, we'll just, I don't want to take up too much of your time, but again, I just want to tell you a little bit about us first. I'm with the West Virginia International Film Festival, and we've been around since 1985, and we operate, starting in 2017, a small theater. It's kind of a virtual picture of it behind me here in Charleston, West Virginia, and we like to bring in, films that don't necessarily see the big cinemas, kind of like your philosophy of playing all the Led Zeppelin tunes. We, instead of just doing the jukebox things, we want to not just play the high notes, we want to play kind of some independent films that don't get recognized as much and things like that. So that's how we kind of came across your film as well. So again, we're so happy to have it there. And I talked to somebody last night after they watched it, and they were just glad to be able to get it here in Charleston. So I guess my first question, how long did it take you guys to make the film? First question. 最初のクエスチョンは、そうですね、このドキュメンタリーはどのくらい時間を要したんですか？ピーターに聞いたのは、ポストプロダクションまで含めて8年間くらいいろいろやってたみたいだけど、撮影されたのは最初の3年から4年だったと思うんですね。はいはい。僕がちょうどゼッパゲンで渡米して、そして抜けて、ミスター・ジミー、それからジェイソン・ボーナムのオーディションを受けるっていうところまで受けて、そして、その翌年にオーストラリアのツアーを迎えるという、そういうところだったと思うんですよね。そこまでだいたいね、3年から4年っていう、4年そっくり4年じゃなかったと思うけど、でもまあ およそ4年っていう答えでいいと思います。So including the post-production, it took about 8 years. Wow. Yeah. But what's in the film is about 3 to 4 years of him joining the Zepp again in the US, and then building the Mr. Jimmy, and then went to Jason Bonham tour and in Australia. That's about like 3 to 4 years. Yeah. When was the Jimmy Page where you saw him? He was at your concert. Did I read that was in 2012 or something? ジミー・ペイジさんは2012年。Yeah. そうです。はい。I think I saw that you said Stairway to Heaven was your first Led Zeppelin song that you heard. Did you begin this quest like right away, or did it take some time to come to something that you wanted to do? 映画にも出てくるね、僕のチャイルドフッドの幼なじみのヒロシがね、彼とは僕が17歳の時にハイスクールで知り合うんだけど、で、彼が、天国への階段をね、彼の家に招かれた時に、全部聴かせてくれたの。で、それまでもちろんあの曲はとっても有名だったから、学校でも誰かが弾いてるわけ、ちょっとだけね。で、聞き覚えがあるわけ。とってもファミリアな曲だな。でも、これがレッド・ゼッペリンの天国への階段だって言って、映画でも僕言ってるんだけど、バイクに乗って、もう冬になる前だったんだけど、とっても寒い、手が凍りそうな寒さでね。で、その時に彼の部屋に入ってコーヒー飲みながら天国への階段をフルで聴かせてもらったっていう。あれがとっても良かったと思うのね。だからそこで、僕はゼッペリンやるぞって決めた。そこで決めた。OK。で、それまでキスのコピーバンドやってた。コピーバン
何のコピーバンド？キス。ケーキス？ス。ケースのコピーバンドだったんだ。だけど、それをやめて、ツェッペリンのトリビュートバンドを、コピーバンドをヒロシとスタートした。OK。なるほど。ひろしさんと OK です。はい。So in the documentary, his old friend Hiroshi comes in a documentary as well. But when Jimmy-san was 17, he already played guitar, but he only heard parts of Stairway to Heaven in like school, like someone would play a little bit, but not the Right. full song. And that time when Hiroshi, friend, played a full song, it was winter time and drinking coffee, listening to the full song for the first time. That's when he decided to commit to Led Zeppelin by quitting the tribute band of Kiss. Okay. Mhm. Of Kiss, like the group. Okay, nice. Yeah. Okay. So I mean, so you did already know how to play guitar. That was going to be my next question. You already knew how to play guitar before that. So how much time do you think you spend a week practicing? 練習しましたか？どんぐらい練習ね。うんツェッペリンは本当に難しく、まあ、僕ずっと14歳からギター始めたんだけど、うんやっぱ若い頃って、食べる時間も惜しいぐらい、だからギターをずっと持ってたね。で、まあ、でもね、本当にこう集中して練習はね、やっぱ2時間から3時間ぐらいだったと思う、1日。一日。それがだからあの時、若いからそれができたんだと思うんだね。練習しなきゃいけないんじゃなくて、やりたいから。だから、あんまりその苦痛ではなかったし、で時間も正直言ってね、だから、よく覚えてないけど、でも2、3時間は毎日弾いてたと思うのね。若かったから、パワーがあって、あとはその、なんだろう、情熱があったから。Okay. So he started playing guitar when he was 14, but back then, well, he was young and he has so much energy and power. So Right. he would rather play guitar, practice guitar than eating. Um, so he says that at least 2 to 3 hours a day of practice every day. And it's not because he needed to, but he wanted to. Like he wanted so bad to practice. So it was like a passion and yeah, commitment. Nice. Okay. So how did you find all these other, kind of passionate craftsmen and things to make your outfits and your amplifiers and the guitars, and how did you come across those people? そういったなんだろう、まずは自分を作るっていうことをずっとやってたんだよね。だからコピーして練習してね。で、衣装であるとか、アンプであるとか、ギターのディテールに関して、だからピックアップとかアンプの改造とかっていうのはね、それはね、もうそういう人と知り合うようになっていくのは、もう随分後になってだね。だから30代の後半くらいになってからそういう人たちと出会っていくんだけど、でもね、最初はね、誰か衣装を作ってくれる人いないかなって友達に聞いてた。そしたら、僕のガールフレンドが衣装作れるよって、そのガールフレンドが作ってくれたりとかしてたけどね、僕の友達がね。だけど、だんだん、なんて言うんだろう、もっとエキスパートな人が集まってくるようになったのよ。もっとその、エキスパートな衣装デザイナーの方がこう、紹介されたりとかで来てくれたり、あとアンプもそうなのね。やっぱり、僕とね、なんだろう、やっぱり多分、こういうことやってるっていうのを話すじゃない、ジミー・ペイジ好きでそうしたらぜひ作らせてほしいとかね、僕に面倒見させてほしいっていうような感じで、ピックアップもそうだし、あとギターテックもそうだし、だから不思議なんだけど、そういう人がね、自然にこう集まってきた。募集をしたりなんとかで、それで来たんじゃなくって、つまりみんな仕事としてやってるっていうよりも、仕事として集まってくるんじゃなくてね、なんか楽しそうっていう、
そういうこと僕もやってみたい。私もなんか協力させていただきたいみたいなね。なんか好きな人が集まってくる。そんな感じだったです。わかりました。Okay. So he didn't ever try to recruit anyone, but so he tried to focus on building himself first, right? And then later on, maybe in his late 30s, like started talking about what he's been doing and ask around friends. And then like someone's girlfriend would offer like, oh, maybe I can make a costume for you. So it was something like that. But eventually, because Jimmy-san kept doing what he does, so naturally people started to kind of come to him because they're also as passionate as Jimmy-san with the amp or the pickup of the costume. So Right. it was organic. Yeah. Okay, well, that's very cool. Interesting. I asked for some help from some of our other board members on putting together some questions, and one of them asked, he said, "You've said before if you couldn't play the music of Led Zeppelin, you wouldn't play guitar anymore. But what would you say is another art form that informs your creative process? Or are there any other art mediums that have a profound interest to you?" Or Sorry, can you? ジミーさん、これごめんなさい。私、そういえばこれ質問しようと思って、訳し忘れてた多分質問があって。Sorry, Delford, can you repeat that again, please? Yeah, he said that if he couldn't play the music of Led Zeppelin, he might not play guitar anymore. But what would you say? Is there any other art forms that you really speak to you or really interesting to you? Painting, sculpture, poetry, anything? なんかもし、ジミーさん、もし、なんかもうレッド・ゼッペリンの曲が弾けないとなったら、ギターをやめるような感じのことを多分おっしゃったのかな、そのどこかで聞いたら。映画の中でね。はい。それについてはどう思いますか？他になんかご興味ある、なんていうか、フォームとか音楽とかありますか？まず、なんでゼッペリンをこんなにやるかっていうところに、ことがね、答えになるかもしれないけど、ゼッペリンのギター、ジミー・ペイジのギターは本当にギターを弾くのが楽しくさせてくれる。人にね、ギターを持ったらまずゼッペリン弾きたくなっちゃうっていうぐらい、音楽がやっぱ楽しいのね。弾くことが楽しい。で、まさしくその、ね、弾くだけにとどまらず、それがね、自己表現になるんだね。だから、その人がそのゼッペリンの曲を弾いたら、その人が出るのよ。表現できるのね。で、それが最も、いろんな優れた音楽ってそういう特徴を僕は持ってると思うけど、でも、ゼッペリンの場合は僕にそれが一番合っていて、ゼッペリンやるのが一番僕は表現方法としては。ある人は日本語を使って話すのが得意、ある人はフレンチだったり、ある人は英語の方が僕は表現がしやすいっていろいろあると思うけど、僕はゼッペリンっていう音楽の言語を使って自分を表現するのが一番楽しいのね。楽しいの、それが。だからもしこれができなくなったとしたら、今のところね、それを、その代わりになるような音楽っていうとね、僕はイエスっていうバンドがいるんだけど、Yes。スティーブ・ハウっていうプレイヤーがいるんだけどね。この人の70年代の作品は、もう、他にもしやれるとしたらね、ゼッペリン以外で何か興味があるって言ったら、僕はその音楽をやりたいです。ギターを弾くということに関して。好きな音楽はたくさんあります。聴いてる音楽たくさんあるけれども、もし、ゼッペリン以外でギターを弾くんだったら、イエスのスティーブ・ハウ。なるほど。OK、わかりました。ごめんね。ありがとう。いえいえ。So, well, this question kind of comes down to why he's been playing Led Zeppelin for a long time, but because Jimmy Page's guitar performance is something like really fun, and their music is very fun to play, and it's not just playing, but through their music, people can express themselves, express their individual like artistic
expression. And just like some people express themselves by speaking Japanese or French or English or any art form, Led Zeppelin's music is like his language, the best method of self-expression. Right. So that's why he's been doing this. But if he can't play Led Zeppelin anymore, there is a band called Yes. Yeah. And the guitarist Steve Howe. Steve Right. Howe. Oh, yeah. His 70s 70s style ですか? Style or Yeah. そう、何十年代のね。 yeah, Oh, he similar would. time period. Yeah, sure. Sorry. Similar time period for sure of music. I mean, Mm-hmm. Yes was yeah. Mm-hmm. So if he can't play Led Zeppelin for any reason, then that's something that interests him. Nice. Well, it's a good choice. は You said you indicated that I think you said House of the Holy is your favorite album. Which song has been your favorite to master and learn, and which song do you think has taught you the most about yourself? うん、最初にね、この Houses of the Holy って彼が今言ったね、僕の最初に聴いたアルバムでもあって、また、まあ一番好きなアルバムなんだけど、このね、1曲目の The Song Remains the Same っていう曲、これとレインソングが弾けることが目標だった。最初にあのアルバムを聴いたときに。この2曲をマスターするっていうのがもう決めたことだったの、あの時に。で、あとはね、まあそれは、なんで理由がわかんないんだけど、とにかくかっこいい曲で、あとレインソングって曲がとても美しい曲で、これを表現するね、ただ弾けるようになるんじゃなくて、これを表現するっていうことを、やっぱあの時に目標にしたんだけど、他にオーシャンっていう曲があるのね。The Ocean っていう曲があって、この曲はとっても簡単に弾けるようになりました、最初に。まず。とてもイージーに弾けるようになったけれども、でも、細かいテクニック、年を取るごとにとっても難しいんだってことが後になって分かってきた。これはどの曲もそうなんだけどね。で、まあずっといまだに研究してますって。Okay, so yeah, this album was the first album he listened to and his most favorite. So when he listened to the album, he decided to master the song remains the same and the rain song. That was his like first goal to like master. Nice. And yeah, not just learn how to play, but also being able to express it. That was his goal. And then also there is the song The Ocean. This song was fairly easy to practice or play, but as he gets older, he realizes how difficult actually to the detailed techniques and everything else. Yeah, so he's still constantly practicing, trying to get better. Yeah, some of those songs that seem simple are anything but, right? Well, thank you. In the film, you said that you thought the music of Led Zeppelin would still be around hundreds of years from now, just like classical music is, and I completely agree. But do you have a favorite classical composer, or do you know if Jimmy Page does, or any of them that inspire you at all? クラシックコンポーザーのフェイバリットがいるかってことでしょ？そうです。はい。で、ジミー・ペイジも誰か好きな人がいるのかなって聞いてるのかな？はい、そうです。そうだよね。ジミー・ペイジ、まずジミー・ペイジも間違いなくクラシック好きなはず。あの人は。伝統的な絵画、まずアートをものすごく愛してる人だから、あの人。美術にとても造詣の深い人なのね、ジミー・ペイジは。だからそういう絶対クラシックミュージックにも絶対に造詣が深いと思ってるんだけど、誰が好みなのか僕は彼の口から聞いたことないし、もちろんどの本にも出てないけれども、ただこれは好きな
なんじゃないのかなと思うのは、ホルスト。彼はホルスト好きだと思誰ですか？う。ホルスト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 が好きだと思うのね。惑星っていうね、アルバム、組曲を。うん。だけど、このホルストが彼は好きだと僕は思う。で、僕自身なんだけど、そのホルストも好き。惑星はもうとても好き。惑星の中のジュピターはもう美しい曲。ジミー・ペイジもこの曲好きだと思う。あとは、もちろんバッハやショパンやね、その偉大なプレイヤー、もちろん皆さんの代表曲はもう今でも愛して聴いてるけれども、僕は特に感銘を受けるっていうか、特によく聞くのはね、ハワード・ハンソンっていうね、アメリカの、クラシックコンポーザーで、この人、歌劇のための音楽をもちろん作るんだけど、この人は後にね、ジョン・ウィリアムスとか、映画音楽のジョン・ウィリアムスとか、ジェリー・ゴールドスミスとか、ジョン・バリーであるとか、あとエンニオ・モリコーネとかね、そういう巨匠たちにやっぱり少なからず影響を与えた人だと僕は思ってるんだけど、とてもこの情景がはっきり見えてくる音楽なんですよ。っていうことは、僕はつまり映画音楽、クラシック音楽がクラシック音楽のアーティストが今でももし生きてるとしたら、間違いなく映画音楽をやってると思うんだけど、同じなんだよね。その役者さんが演技をする時のその情景、監督が映す風景を音で表すという、そういうことがとても分かりやすい作曲家っていうのかな。分かりやすいっていうか、とても分かりやすく、多くの人に分かりやすくそのイモーションを伝えられる音楽家が僕は好きなんですよ。今、だから名前を挙げた映画音楽家はもうみんな僕のフェイバリットです。ジョン・ウィリアムス、ジェリー・ゴールドスミスと、ジェリー・ゴールドスミス。とあとはね、ジョン・バリー。ジョン・バリ I got those names as well as Ennio Morricone. You know that, Okay, right? Oh yeah, yeah. Ennio Morricone. Right, yeah. Yeah. I'm a big film music fan myself. But All those musicians is my favorite. Even now, I'm always playing a lot. I'm sorry, which one is your favorite? Uh, all of them? All of my them. one is Howard Hanson. Or Howard Hanson is a classic composer in around 1950s until 1960s. And he influenced to John Williams a lot for a motion pictures soundtrack. So anyway, that's all. ごめん、あみちゃん話して。So he doesn't know who exactly Jimmy Page loves the composer, but Jimmy Page loves classic art and classic music. So his guess is he should like Gustav Holst, English Holst? composer. Yeah, and like something like The Planet. And Jimmy-san himself also likes Holst. And of course, he listened to Bach and Chopin. And then the Howard Hanson he just mentioned, who influenced John Williams, Jerry Goldsmith, and John Barry and everybody. This music is very scenic, like gives scenery, and by the sound, it's very, very expressive sound that provides like an environment for the performers, actors to really bring out the emotions. And that's the kind of music that he likes. Yeah, I completely agree. I'm a big film music fan myself. So. You also. Cool. Very cool. Do you play or do you compose your own music as well, or at all? 曲書会ってことでしょ？実はね、もう何十曲も実は曲というものを書いてきてるんだけど、でもね、そのどれもが何かからこう影響を与えられたもので、僕の中ではね、
それを知らない人に聞かせたら多分これいい曲って言ってくれると思うけど、僕の中ではその大半がやっぱりこのツェッペリンとかね、いろんな人の音楽の副産物的なもの、コピー品みたいなね、そんな感じに聞こえちゃうのね。で、それはなんか時々ね、それをなんかこう、作ってる自分がちょっと恥ずかしくなることがあって、だから、それよりもレッド・ゼッペリンをダイレクトに演奏した方が楽しいと思って、今は曲は書かないけれども、でもアイディアは今も生まれるよね。今は、でもアイディアは生まれる。でもそれはもしかしたら頭の中に記憶された素晴らしい音楽の一辺がね、ピースが流れてるだけかもしれないの。だから、それをなんか気にしながら曲を書くよりも、演奏した方が楽しいということでね。だから今は、そこに重点を置いて作曲活動はしてません。なるほど。はい。So he actually has composed many songs in the past, but he thinks that it's all influenced by especially Led Zeppelin's music and all the music that he loved. So people who don't know what Jimmy-san does might listen to the song and like, oh, this is great music, but Jimmy-san himself thinks a little kind of worried that it might be like a little bit of copy, too much influence from the music he knows. So rather than worrying about like potentially copying too much of like other music, he prefers just plain Led Zeppelin music. And he still has a lot of ideas in his head, but these might also be just like bits and pieces of music that he loves and he knows. So rather than worrying about that, he prefers to just play Led Zeppelin music. I understand. Well, I thank you guys so much for doing this. I just have one more question here, and I'll let you, get about your rest of your day. Do you know if you have will be playing with Jason Bonham or anybody else, or have any other U.S. tours coming up anytime? Or JB のツアーのことだね。はい。11月9日からね、今、オフで日本にいるんですけど、また来月アメリカに戻って、11月の9日、フロリダをスタートで、アトランタからもういろんなところをこう回りながら、北上して、イーストコーストを北上してね、ニューヨーク、ボストン、デトロイト、その辺回って、12月3日まで、ウィンターツアーってやつを一応予定してますと。その後、日本帰って、日本で自分のバンド、ミスタージミーの、リバイバルショーを東京で、ワンナイト予定しています。はい。So he's right now off, and that's why he's in Japan. But next month, starting November 9th, he has a tour starting with Jason Bonham, starting from Florida, going to Atlanta, Georgia, and then going northeast, and then New York, Boston, Detroit. This is a winter tour until December 3rd. And after that, he comes back to Japan and he has the show in Tokyo for Mr. Jimmy Band. Nice. Well, I'd really like to try and catch you out at one of those shows. Please come. Yeah, I never obviously got to see Led Zeppelin in concert, so I'll come see the next best thing here. So, well, again, it's been a real pleasure talking to you, and I really enjoyed seeing the film. And we're going to put this out on our social media and website, and probably the radio station, and hope to draw some more fans into the world of Mr. Jimmy. So, thank you very much for interested about Mr. Jimmy movie and my activity also. Yeah, and it's fascinating. Thank you again for taking time for such a nice opportunity interviewed with you. So I really appreciate people want to see my documentary. What's happened in
10 years, over 10 years. Oh, no. Over, yeah, it's almost 50 years, actually. But I appreciate to the people who want to see that. Even now, Led Zeppelin is, yeah, classic rock music forever. That's my belief. Yes, I agree. Yeah, and a couple of people at the radio station that we partner with are big Led Zeppelin fans too. So I know they're interested to see this as well. So あとね、アミちゃんね、なんて言うんだろう、こう、ずっと今まで僕がやってきたことって、コピーとかトリビュートとかっていうふうに思われてきてね、なんだろうな、こう、結構アンダーグラウンドな活動だったと思うんだけど、こうやってね、映画になり、そしていまだにレッド・ゼッペリンの人気があるからこそなんだけども、こうしてインタビューをね、取ってもらえたりっていうことがね、それで多くの人にね、どういう活動なのかっていうこと、どういうことなのか、何がトリビュートする本当の意味なのかっていうことを知ってもらえるっていうのはとっても嬉しいことなので、ぜひそれを紹介してあげてくださいということで、デルフォードさんだね、彼によろしくお伝えください。はい。So yeah, like everything he's done so far as a copy or tribute, these might have been considered underground before the movie, but now the movie is made, and of course with the Led Zeppelin's popularity still, this movie can let people know like what actually a tribute band is, and he's very happy about this opportunity, and also thank you for doing an interview and spreading this movie. Oh, it's my pleasure. Thank you, デルフォードさん。Thank you. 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 Thank you for translating as well. Thank you. Of course, thank you so アミ much. ちゃんありがとう。ありがとうございます。Bye bye. Bye there.